laer-eu garkawv heukawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar-eu laer laeqhmq taq-euq 22 deuv tiqdeuv-anr khawvlar taq-euq mae de. 22 deuv tiqdeuv nar, heugar-anr ya hawluf-eu dzeurlaf ngae, yawbae deuv-anr nae 21 deuv-anr keuvni gui caw tae haw nar, aqdui ha-anr siqlar taef-a. Aqgeu jeq garkawv-anr dawqpae taq-awr nae ngaeqluf nga laer lawr. Ngaq nae bawqtov tov taq-euq nar, Kalizaq-eu daefjeq daefkawv marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv laer aer-eu teu-aq, mirkhanqzaq-eu daefjeq daefkawv lof-aer maqdur-aer, mirkhanqzaq-eu daefjeq daefkawv lof-aer aqdui ha maqgawf ler nya-aer, mirkhanqzaq-euq nuinoeq nuidur nuima dawqtawvluf-anr aqdui ha maqya caw tae ni gharduq aer-eu mae, aer-eu ma de. Mirkhanqzaq-euq dardzaq hawr nae Miqyaer-euq dardzaq teu beugar-eu mae. Mirkhanqzaq yayawf-eu yawfduq gawrdanq hawr nae, Kalizaq yayawf-eu yawfduq gawrdanq teu beugar-eu garkawv pyeuf-eu mae lawr. Nar, ช่อง YouTube paw yawmyaq maqanr lar-awr nae, สมาชิก laer yawmyaq maqjawr lar-euq baqda mirnae, ngaq maeqnan caw tae yawmyaq maqjawr lar-euq mirnae lawr, 230 ghaq dzaeqni khawvlar taef nga siq. Nar teumirnae, Facebook paw lawnmr-aq 4000 ghaq dzaeqni mae lawr. Nar teumirnae heugar ngar jir ni cae laer yajanr nga de. Ngaq-euq nuinoeq, ngaq nae noeqmaq taq-eu lawnmr-aq heunav maqtser bi caw tae lar mawf mir-a. Heukhof maqjir-eu maeqhu nae lawr, 1000 ghaq bi caw tae larni gharduq laer noeqtmq taq lafkhoer jawrluf ma de. Heu-aq yawqjawr navluf ngaeqpov-eu gar dur mir-a. Nar teumirnae aryamq manrcuiv smr smr ghae-euq ngar cae laer yajanr nga laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma lawr. Nar, cae dav nya dzeur nga. Ngar ya cae-eu nar, cae laer teu-aq, aqkaq-eu dawq maqngeur-a lawr. Cae nar diq-eu khoer cae gar aer keuv maqngeur de. Paqlaq dawq nar cae laer nga, cae nae teu nar, yawqghaq yawq-anr birnaeq-eu, yawqghaq yawq-anr bifnaeq-eu laer aer-eu dawqtsuif pyeuf nga lawr. Nawr yawmuiq jeq jav nar aqcawq-anr mae, yawmuiq jeq tiqjeq navnav bi paf naeq-eu khoergar mae, paqlaq dawq nar cae laer kur nga de. Nar teumirnae, heu khawfni-aq yawmuiq tiqjeq pyeuf-eu baqda mirnae aqcawq-anr mae ya cae naeq-eu khoer janr-eu gharduq aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Cae laer janrnaq dzeur-euq nga. Nar aqduimaf heugar-anr urlar taq-awr nae hawluf-eu yawqghaq navluf lawr. Ngar ไลฟ์สด luf ngae yaq-anr maqhaw tsaqlar-eu khawfni-aq, maqur tsaqlar-eu khawfni-aq tiqjeq maqngeur de. Maeqnan hawr-eu hawpov hawkhof ghae-eu deuq khawfni-aq, nawr khar haw yawqpov navluf cae laer janrnaeq laf de. Video heu tiqpov maqjir ler ngae smq pov cae oeq pov cae laf laer-awq janrnaeq laf-awq lawr. Khoerlof ghae nar, aqduimaf-euq tsawrhaq yawmyaq ghaq-anr keuv-ir taef-a. Aqdui ha cae ngae tiqjawr, YouTube cawqcawq YouTube cae laer maqngeur de. Aqdui armar nar, aqduimaf-euq video teu dawvdav lef ngae tiqjawr, YouTube cawqcawq YouTube cae-eu laer jav mae lawr. Aerkhawf ngar bi cae mawf-eu nar, gawr Facebook aqduimaf-euq profile laer kur nga, profile Facebook gawr bae lawr, timeline laer kur nga paqlaq dawq nar, nawq-euq aryamq-eu heugar, aryamq-eu arcav laer la, heugar bae lawr, cae laer gawr bi cae davlef mawf mir-a. Nar khoertaef-aer maqngeur de. Cae laer janr taq aqduimaf sanqbof purlaf ngaeqcawq-eu laf, dawq purlaf laer ngaeq-anr ghae laf laer lawr, Face Messenger laer kur nga heugar khawfni-aq bi cae dav mawf mir-a de. Tov janr nar tiqpov taef-aer khawf ghawq-iq taef-a lawr. Ngar tiqpov par janr haw ma laer noeq ma lawr. Ngar siqnya tsawrhaq aryar arpar ghaq khoerdeuq-anr bae khawfni-aq Face Messenger khoer pawnae khawfni-aq cae dav mawf mir-a laer noeq ma de. Nar nishawq ya janr haw ngar lawr, aqjox pyeuf-eu maqsiq. Dzeurlaf-euq ngar 7 khof 8 khof ngae tov-aer tiqpov janr haw khoer, YouTube yawoer khoer ช่อง nga bae aernaeq laf lawr. ปั่นยอดวิว laer kur nga, taq dawq nar. Aermawf nar khoer aqcawq bi haw myaqlar ni gharduq nawr yawqhar yawqha tov janr nga laer aer-eu baqda mirnae lawr. Khoer hmq bae maqbi zmq naeq laf lar teumirnae, heu yawshuif shuif-eu panpar lafkhoer zmqluf-eu de. Heu nar, gardzaq tiqjeq pyeuf nga lawr. Heugar iqnan urlar nae hawlar nyiq ghaq, nyiq ghaq ngar de. Nyiq ghaq teu-aq sursur-a maqsiq lawr. Aerkhawf tiqjeq maqngar ngaq-anr like laer bifnaeq laf de. Like laer bifnaeq naq nar gar sanqbof bofdav nyani khawfni aqjanr taq ma dzeurlaf ngae, Facebook paw ghae-eu lof-aer lawr, lof aqjanr taq ma de. Nar heu nar bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma lawr. Nymrcif ngaeqlar lar ghae, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv, 22 deuv tiqdeuv-anr khawvlar-euq iqnan garkawv uqdzan nar, เพื่อจะได้สันติสุข จำเป็นต้องแตกแยก Nuisar of-eu jeq zani nawr yaghawq yaghae-eu mae. Haer aqjox-aer jeq tov-aer, nuisar of-eu jeq zanya ni gharduq yaghawq yaghae-euq garkawv-anr tafler nae maeqlar ma de. Aqjeq baqda mirnae tov ghae nga laer ngeur nar, mirkhanqzaq deuq nuinoeq nar, nuisar of-eu jeq bijav mawf nar, yawqghaq navluf nuima tiqkawv lof-aer gm-awr, mirkhanq khanqlan ni nuima tiqkawv lof-aer gm-awr, armaf maflan ni nuima tiqkawv lof-aer gm-awr, maqngeur nar khawfni-aq, pulan siq nuima tiqsiq taef-aer gm-awr nae lof ghae nar, nuisar of-eu jeq javlar taef lawr. Zanr tiq zanr lafkhoer-anr nuima gm-awr nae mr davlef nar, tawq davlef-awr nae janr davlef nar, nuisar of-eu jeq dov-ar taef laer noeq-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu nar, tov-aer maqngeur-a de. Nuisar of-eu mqmaq maqbyav zarzir nuisar of-eu jeq zani gharduq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, nawr maqya gawf ler-eu jeq jav, maqya gawf ler-eu khoerdeuq naeq-aer nawr yaghawq yaghae-ir-eu garkawv-anr tafler nae nymrcif ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma. Aqjeq jeq-anr yaghawq yaghae-eu nar, heu marjawv ni ghae Kalizaq daefjeq daefkawv heugar yawbae tiqdeuv-anr nae 21 deuv-anr keuvni, aqduimaf haw-awr nae narhaq pov nar siqlar taef-a. Aqjeq-aer jeq naeq-aer yaghawq-ir nga laer lawr. Nar teu baqda mirnae iqnan yaghawq-ir-eu teu, aqjeq baqda mirnae yaghawq-ir-eu hawr nae maqngeur nar khawf ni-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu aqjox jav nga laer khawf ni-aq, nymrcif hawtser lar ma de. Aryamq maqbi smq ni gharduq Jarlif ardeuv Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 51-anr nae 53 lafkhoer, Lurkaf sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 51-anr nae 53 lafkhoer laer boftaq mae de. Mirtsaq khoertav nuisar of-eu jeq bif le-eu gharduq ngar oe-euq ma, ngar oe-euq mae laer nawmaf noeq te lor. Maqngeur, ghawq-ir ghae-ir-eu jeq bif le-eu laer oe-euq ma. Aqkar nar, tsawrhaq ngaq ghaq jawr-eu nymrjir ghawq-ir ghae-ir-awr, nyiq ghaq tiq mur smr ghaq tiq mur mur-awr, maqtsaq maqdzoerler ni cae taef-a. Aqda hawr-eu aqli ghawq-ir taef-a. Aqma hawr-eu aqbur ghawq-ir taef-a. Boermiq aqma hawr-eu kuiqma ghawq-ir taef-a. Heu nar, Yeqsur Kali nae aqyawf-euq dawq nae ngaeqdov laf-euq dawq, ghaqkhaer deuq nae bof-aer bofanr taq-euq Jarlif ardmq, Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae de. Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq, Yeqsur Kali aqyawf marjawv ni aer-eu mae. Ngar mirtsaq khoertav oeka-eu teu, nawmaf sharnoeq haw ngae tiqjawr, ngar nuisar bif-eu gharduq, nuisar bi of-eu gharduq ngar oe-euq mae laer nawmaf noeq te lor laer, Yeqsur Kali aqyawfmaf-anr narhaq-euq mae. Aqjeq baqda mirnae nga nar, aqyawfmaf-euq nuinoeq nuidur lafkhoer-anr tiqjeq jav nga. Khoerngae yamq-anr Yeqsur daefle-eu aryamq khoerngae yamq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq teu Lormav-euq dzoeqdzaq uvlanr-eu lafov jawrluf-euq baqda mirnae, Yeqsur Kali oeka taf nar, Irsaqleqlav-euq sanqpaq keuvle-awr, Lormav-euq dzoeqdzaq of-eu, Lormav-euq dzoeqdzaq-euq uqmov jawrluf khoer, Lormav-euq dzoeqdzaq-euq baoq mae taedzae-awr, mirkhanq siq heu siqsiq lanr-aer Yeqsur Kali aqyawf uvlanr le-awr nae, mirkhanq heu siqsiq lanr ni nuisar bi of ni gharduq Yeqsur janrle mae laer aqyawfmaf teujeq-aer noeq-eu mae. Teujeq-aer noeq-eu baqda mirnae Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu, teujeq-aer noeq-eu baqda mirnae Yeqsur nae maeq-eu tsov-eu maeqnan caw tae luf-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nga nar, Yeqsur-euq uqduq nmr yawduir ma-aer ganr-eu mae. Aqcawq ngaeq-eu jeq maqngaeq-a. Aqcawq maqghovshaw nya-eu jeq aqyawf ngaeq nar ghovshaw nya lawr. Yawqghaq yawq ngaeq lar ngae maqghovshaw nya-eu, aerkhawf Yeqsur nae maeq nar ghovshaw nya-eu. Khoertaef-aer maqngeur-eu lawr, zanqler paq-aer ghae jeq mrnya-eu teu hmq nar uqdzan dzanma tiq hmq pyeuf-eu mae. Zanqler paq-aer ghae jeq mrnya-eu aer khoer aqgeu jeq nga. Paqliqsaer deuq maqmr nya. Pirma deuq maqmr nya. Saqduqgaer deuq khawf nae tiqghaq-iq maqmr nya. Khoerngae yamq-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq laer-eu tiqghaq-iq maqjawr le maqoe ka ni, oeq yarkhof Irsaqleqlav-euq dzoeqdzaq-eu, Irsaqleqlav-euq daefjeq daefkawv-eu daefzir lafkhoer nae zirgaq dzanrgaq-anr nae byov-ir taq-euq aryamq jawrluf mae. Oeq yarkhof Miqyaer nae khaerghae lef-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq maqjawr-eu laer teu nar, zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqya mawr-euq gar aerdov tsuif pyeuf mae de. Paqliqsaer deuq Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq ma laer aer mae laq? Tiqghaq maqaer peuq-aq. Khoerngae yamq-anr Yeqsur Kali tiqghaq dovlar-awr, Erliryav nae mr-euq lof-aer, Erlirshaer nae mr-euq lof-aer ngeur dzaeq, Morseq nae mr-euq lof-aer zanqler paq-aer ghae jeq Yeqsur Kali aqyawf mrmr-aer can ngae tiqjawr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq nuima-anr bae noeqler-eu mae. Yufkhav taq-euq buidaeq ni gha khoer noeqler beuler-euq mae. Aqgeu jeq laer beular taq nga laer ngeur nar, Morseq nae sarjax dzaqtaq-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan khoerghaq bi oe ma laer aer-eu khoerghaq iqnan keuvle nga laer, aqyawfmaf nuima khoer noeq maqtaq-awr Yeqsur maeqnan caw tae-eu mae. Yeqsur aqmyan Lormav dzoeqdzaq uvlanr-eu Lormav-euq yaer deuq-anr bae taedov nga. Yeqsur aqgeu myan, aqgeu ngae nan, zaqlanr 12 ghaq-anr tserdar taq heu zaqlanr 12 ghaq kuirlaf bigeuf-awr nae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr dzoeqdzaq uvlanr-eu gharduq sanqpaq deuq-anr aqmyan taedzae nga laer aqyawfmaf noeq maqtaq-euq mae. Teumirnae aqyawfmaf nuima khoernar, nymr-aq Lormav tsawrhaq nae khaeq-eu kha lafkhoer jawrluf nya. Aqkar maeqhu paw mirtsaq khoertav-eu baoq dawqtawvluf-anr taebyov jir-awr, Yeqsur Kali aqyawf nuiler-awr nae, Meqsirya-euq nuizar pyeuf-awr, Meqsirya pyeuf-awr nae, lawr heugar nuisar of-eu jeq bif le ni gharduq uvlanr le taef-a laer aqyawfmaf noeq-eu lafkhoer teujeq-aer caw tae-eu mae. Aerkhawf Yeqsur Kali aqyawfmaf-anr aqgeu jeq laer narhaq nga. Aqyawfmaf-euq nuima-anr siqnya-euq baqda mirnae, mirtsaq khoertav nuisar of-eu jeq bif le-eu gharduq ngar oe-euq mae laer nawmaf noeq te lor. Aqyawfmaf noeq noeq jawr-eu baqda mirnae, Yeqsur Kali nae heulof-aer narhaq naeq-euq mae. Yeqsur nae marjawv ni aertaq-euq jeq laer nga. Maqngeur. Ghawq-ir ghaer-eu jeq bif le-eu laer oe-euq ma. Bi ghawq bi ghaer ni, bi pav bi shar-ir ni oe-euq ma laer nga. Ngaq ghaq jawr nar, nyiq ghaq tiq mur smr ghaq tiq mur laer bipyeuf-ir ma jeq. Yeqsur Kali aer-eu nar khoer-aq, yawqghaq yawq-anr aerkeuv maqngeur nga siq. Aqsur ghaq-anr par aerkeuv nga, zawf-eu lafkhoer-anr par aerkeuv nga siq lawr, zawf-eu lafkhoer-anr par aerkeuv nga siq. Zaq aqda naeq-aer, zaqyo aqli, zaq yawqha aqda naeq-aer yaghawq-ir, zaqmiq aqbur zaq yawqha-euq aqma naeq-aer yaghawq-ir, kuiqma hawr nae boermiq aqma yaghawq-ir, aqda hawr nae zaq yaghawq-ir, aqma hawr nae aqbur yawkaq yaghawq-ir-eu laer, bi ghawq bi ghae-eu laer aqyawf oe-eu ma. Aermawf teu aqgeu jeq garkawv-anr tafler nae aer-eu nga laer ngeur nar, nuijan baqda mirnae, nuijan baqda mirnae zawf nae maqgawf ler nyani yabi ghawq yabi ghae-eu gar aer-euq dawqtsuif pyeuf-eu mae. Iqnan nawr hawr nae ngar Kalizaq geuflar ma laer aer-eu tsawrhaq geu-aq maqkaq, yawqha aqda aqma maqhageuf coer nar, aqdui ha ghawq peuq ma lawr aqda aqma naeq-aer. Yawqha-euq aqyuif aqnyir maqhageuf coer nar, aqdui ghawq peuq ma lawr. Aqduimaf maqghawq peuq-eu laer maqngeur-a. Dzeur yaq-eu aqduimaf 20 30 khof ngae, 40 50 khof ngae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqkaq mirkhanr cae, taiq mirkhanq-anr anr le taf nar, yawqha-euq aqyuif aqnyir naeq-aer ghawq peuq-eu mae. Pu lafkhoer maqya jawr-aer lawrkan lafnyir bae taedzae naeqlaf khawf ni-aq, taedzae naeqlaf-eu khawf ni-aq, jawr-ir peuq-eu mae. Yawqha aqyuif aqnyir naeq-aer ghawq-ir ghae-ir-eu, tiq ghaq tiq nav zaq hawr nae aqda ghawq-ir luf gar dur-eu mae. Aqda aqma tiq ghaq nav nar, ngaq-euq aqda maqshir-aq siq, ngaq-euq aqma maqshir-aq siq laer lawr. Teumirnae ngar lawrcif zanr tawq-awr jawr-eu baqda mirnae Kalizaq maqgeuf lar nya nga siq laer aer aer jawr-eu. Aerkhawf zaqdeuq nar lawr jawr-eu la lawr, zaqdeuq nar Kalizaq geuf lar shawr nae, aqda aqma-anr dawqluf-eu taef mae. Aqda aqma khoer, aqda mawf aqma mawf-anr bae dawqluf-eu baqda mirnae, ghawq-ir peuq mae laq. Nymr-euq zaq khawf ni-aq ghawq-ir peuq-eu mae. Tov-aer bi ghawq bi ghae ni gharduq Yeqsur Kali aqyawf oe-eu ma laer aer mae. Haer, uq-ir jeq nga saqlaq nawr beu laer-awq tiq ghaq nav nav aerlar taef-a lawr. Aqjeq baqda mirnae, ghawq-ir ghae-ir-eu garkawv-anr taf-aer nae tov-aer maeqpeuq nya laer tiq ghaq maqmaeq peuq gar-eu. Ngar mae tiq ghaq yawmyav ghaq ngaeqpeuq laer nmr-aq maqjawr jeq nga heuzir keuvlar taf nar lawr. Aerkhawf khoerngae baw-euq zir-anr, Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq-awq saqlaq saqma deuq-anr hawsher arnavni maeqpeuq nga. Aqyawfmaf maeq-eu tsov-eu baqda mirnae, aqyawfmaf kamqpir peuq-eu baqda mirnae, lawrkanq lafnyir-anr ya caevdov-eu khawf ni-aq, saqlaq saqma teudeuq daqma geuf-awr zanrpi uq pipi, zanrpi uq pipi-eu tsawrhaq baqda mirnae, tanqdaq tanqdaq-aer, iqnan taiq mirkhanq-eu Kalizaq deuq armyav ghaq jawr nga laer aqdui ha sharnoeq sher. Khoerngae-euq zir tsawrhaq tov-aer mr-euq baqda mirnae mae de. Heugar aermawf dawqtsuif nar, heu-aq zawf lafkhoer-eu garkawv-anr taf-aer nae taef-aer ngaeqtaq-euq dawqtsuif pyeuf nga lawr. Tiqgar tiqnav aqduimaf sharnoeq haw ngae tiqjawr, Kalizaq geuflar-eu baqda mirnae lawq, taiq dawq nar ลูกจ้างกับนายจ้าง laer nga lawr. Bawleq hawr nae zaqkhav cawqcawq maqdzoerler ni-eu khawf ni-aq pyeuf-ir mae. Cawq hawr nae cawq yawkaq maqdzoerler ni-eu khawf ni pyeuf-ir. Zaqmiqzaq hawr nae khaqdzerzaq yawkaq maqdzoerler ni khawf ni-aq pyeuf-ir nya mae. Teu aqjeq baqda mirnae nga, Yeqsur Kali-anr jan-eu maeqnan caw tae ma laer noeqtsaev-awr nae caw tae-eu baqda mirnae mae. Teumirnae Yeqsur Kali aqyawf marjawv ni aertaq-euq, mirtsaq tanqkhawr khoertav nuisar of-eu jeq bif le laer aqyawf oe-euq maqngeur laer Yeqsur aer-eu mae. Aqgeu jeq bif le gharduq jer, bi ghawq bi ghae-ir ni gharduq. Teumirnae iqnan hawr nae ngar Kalizaq deuq-awr, mirkhanqzaq-eu daefyaef daefkawv naeq-aer aqdui ha ghawq-ir peuq ma lor. Miqyaer-anr maqtsaq-eu nuijan-anr nae aqdui ha ghawq-ir peuq ma laq. Miqyaer-anr maqtsaq-eu nuijan aqduimaf nuima lafkhoer anr-eu teu tsiqshawr dzae peuq ma lor. Aqpoeq piq-eu nuinoeq nuidur nymq-mr aqdui ha uvlanr luf-eu teu aqdui ha ghawq-ir peuq ma laq khoerdeuq-anr nae. Khoerdeuq-eu maqmuiq nga laer aer maqngeur. Aerkhawf Yeqsur Kali aernar, aqyawf maeqnan caw tae lar mawf-eu tsawrhaq geu-aq maqkaq, khoerlof-aer yaghawq ya laer aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Teumirnae maqguv ni lawr, maqguv ni, maqyanr ni aqdui ha heulof-aer bidaef mawf mir-a laer kurcawq-awr nae ngaeqcawq-eu dawq pyeuf ma de. Nar, ghawq-ir ghae-ir-eu laer ngae tiqjawr aqdui ha-anr deuqlar-eu coeqlar dzaeqdzaeq-eu nar, aqgeu jeq-anr nae yaghawq yaghae gar deuqlar dzaeq nga nar, yawqha-euq zawf-anr nae yaghawq yaghae-eu gar deuqlar dzaeq mae. Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 36 laer boftaq mae. Aqcawq navmaqtser yawqha-euq nymr khanqzaq deuq yawqha-anr muilar taef-a jeq. Yeqsur Kali nae ngaeq-eu dawq pyeuf mae heujir ni. Aqcawq navmaqtser par muir dzaeq aqsur aq jeq, yawqha-euq aqyuif aqnyir mae jeq. Aqdui Kalizaq pyeuflar baqda mirnae miqcmq kawv lawr, heudeuq Kalizaq geuf nga laer aqdui ha-anr taedzae lar mae lor. Aqdui ha-anr taedzae lar miqcmq kawv lawr maqnga. Aqsur aq pyeuf nga nar, aqduimaf aqkaq cawqcawq aqkaq mae. Ngeur dzaeq aqsur aq nar, yawqha-euq aqyuif aqnyir pyeuf mae. Aqyuif aqnyir dzawq-eu, aqyuif dzawq-eu, aqzawr dzawq-eu, aqghoe dzawq-eu, zaqoer dzawq-eu teudeuq mae. Aqter huq janlar aqduimaf-anr bae lawr, aqda aqma dzawq-eu, ardov dzawq-eu, dmrma dzawq-eu teudeuq mae. Aqdui ha-anr bae aqter huq muilar-euq Yeqsur Kali nae ngaeqtaq dawq-anr maqcaev dzeur nya laer aer dawqtsuif pyeuf ma. Teumirnae aqdui ha ghawq peuq ma lor. Aqdui ha yawcuiv cuiv-aer ceuv pav dov-ir peuq ma lor. Miqyaer-anr jan-eu baqda mirnae. Teumirnae ngaq-euq garkawv uqdzan dzanma taqtaq-eu tar aqgeu jeq laer nga nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv laer uqdzan tov-aer taq-awr nae ngaeq-eu dawqtsuif pyeuf ma. Aqjeq baqda mirnae tov-aer ngaeq nga laer ngeur nar, mirkhanqzaq-euq daefjeq daefkawv hawr nae Kalizaq daefjeq daefkawv maqgawf ler nya-eu dawrnaq-aer jav-euq garkawv-anr tafler-euq baqda mirnae, yangaeq yatmr mae laer aer dawq seuq ma le. Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 10, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 10 laer boftaq mae. Tsawrhaq ghawqmyani yawqha-euq jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a. Aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq sarjax puiq-awr tiq ghaq tirghaq muir taef-a jeq. Heugar nar, Yeqsur Kali nae mqsaq mir li li-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngaeqtaq-euq maeqtaq-euq dawq pyeuf-eu mae. Aqkar maeqhu paw, aqkar maeqhu paw tiqjeq navnav pyeuflar taef-a. Kalizaq ghanrcae, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq ghanrcae tiqjeq navnav pyeuflar taef-a. Khoer aqgeujeq nga laer ngeur nar, nuijan khoer ghaq maqkhav-aer nuijan maeqnan paw jiv khof-ir taef-a laer nga. Taqdawq nar, ความเชื่อจะถดถอยไป laer boftaq nga. Aqcawq dawq nar le, คนเป็นอันมากจะถดถอยไป tsawrhaq yawmyaq ghaq maeqnan jiv khof taef-a jeq. Aqkar dawq nar beu, yawqha-euq jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a laer boftaq nga lawr. Byaerdzae mae laer-euq jan-eu jeq-anr byaerdzae, tamtir byaerdzae laer maqngeur nga lawr. Aqtawq dawq nar ถดถอย laer keuv nga. Tiqnan saer tiqnan maeqnan jiv khof-ir gar keuv nga. Maeqhu paw maqle ni, yawf-awr taef-aer yawf yawf jawr-eu maqngeur, maeqnan paw jiv khof-ir gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga le. Tiqpawf taef-aer aqkar dawq nar byaerdzae nar beu pawv laer byaerdzae gar dur nga lawr. Aerkhawf aqcawq-eu dawq-anr nae arbar bimawr lar nar, tiq yamq saer tiq yamq, tiqnan saer tiqnan, tiq khof saer tiq khof khoer nuijan ghaq baq-ir-awr nae, lawr arsiq saqler ngae tiqjawr aqgeu jeq pyeuflar jeq. Yawqha jan jeq yawqha byaerdzae-awr nae, yawqha lof-aer jan haw-euq tsawrhaq deuq-anr Kalizaq-anr bae, lawr, binyaef ni gharduq aqcawq-anr bae pawq-ir taef-a laer aer-eu dawqtsuif pyeuf nga. Heulof ghae lar mae jeq. Kalizaq deuq-or, iqnan nawr hawr nae ngar nuijan ghaq khav-eu lafkhoer jawrluf ma lor. Nuijan ghaq baq-eu lafkhoer jawrluf le laq. Aqduimaf nuijan teu tiqnan saer tiqnan maeqnan paw jiv khof-ir luf le siq laq. Heugar Jarlif heudeuq lafkhoer-anr Yeqsur Kali nae aertaq-euq teu-aq, aqduimaf-anr saqtiq bif-eu gharduq mae. Aqjeq laer bifmawf nga nar, aqduimaf nuijan maeqhu paw yale-a laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Tiq khof saer tiq khof nuijan ghaq khavlar, tiq khof saer tiq khof Miqyaer-anr mawrdo damq-eu myaq dzaeqlar, tiq khof saer tiq khof Miqyaer-euq gar mr gar gawf ler-eu yamyaq dzaeqlar, tiq khof saer tiq khof pyur damq dawv-eu yawshuif yawdawr dawr-aer tserbymr tiqbymr ngeur dzaeq, yamr dzaeq lawr dzeurlaf ngae navmaqtser. Khoertaef-aer maqngeur, yawqha nya-eu yawqha bym jeq, yawqha nuinoeq nuidur nuimaf dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq-awr Miqyaer gar mr gar yagawf dzaeqler-eu mae. Aerkhawf, nuijan ghaq maqkhav-eu tsawrhaq deuq nar, aqyawf tiqkawv, aqyawf tiqkawv jawr ma laer khoer tiqkawv maqngeur nga. Jarlif heudeuq lafkhoer nae nar, nawr maeqnan jiv khof-ir luf mae laer nga le. Aqjeq baqda mirnae nga, zaq tiqnan saer tiqnan huiqlar-awr, tiqnan saer tiqnan aqyawfmaf nyalar luf-eu lof-aer, aqduimaf-euq Kalizaq deuq jir ni tiqnan saer tiqnan teu yanya lar nga. Miqyaer-euq lafkhoer yanya lar-eu nuijan nuinoeq nuidur zaqsiq tsawrganr Miqyaer garkawv-anr siqnya teu yamyaq lar, nuijan ghaq ya khav lar, aqlaf cawqja-awr nae Miqyaer gar mr khoer yamr myaq dzaeqlar-eu teu nar, maeqhu paw le luf-eu Kalizaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, jan-eu tiqnan-anr nae iqnan keuvni arduq artiv tiqgar-iq maqjiv jawr maqpar ni jawr-eu nar, haeq khoer mae, maeqnan jiv nanq-ir-eu gar dur-eu mae. Arsiq saqler ngae tiqjawr jawr ghae la, Miqyaer-euq maqjan tsawrhaq-euq daefjeq daefkawv lof-aer aqdui ha daef-ir-eu mae. Maqnyir sheuq-eu maqnyir taef-aer maqngeur lawr, maqnyir nyiq nyir smq nyir sheuq-eu ghawqjawr mae lawr. Tiqghaq tiqnav nar, tawr-aer yaeqbawq saerlu-aer yawdaef daef-eu baqda mirnae aqgeujeq nga. Miqzaq khawf ni maqkamq coer-aer ngaq khaqdzer-aq ghaq lawnmr aqjeq maqpar lar nga laer lawr, irkanr nae caevdov-awr nae yawqgar yawq caevjawr ni jawr-eu mae lawr. Nar irkanr zaqmiqzaq maqbi kamq coer ni, zaqmiqzaq maqbi zanqtaeq coer ni yaeqbawq-aer daef-awr nae, miqzaq lafnyir paw caevdov-eu taf nar, aqjeq laer par-aer nar, ngar miqzaq maqbaw baqda mirnae kharngeur ghaq nae jawrjawr ca nya ma laer awq par aer nga siq tiqghaq tiqnav lawr. Heulof ghae nar nuijan teu laeq aqjeq ghaq khav-eu aer ma. Heulof ghae nar, tov-eu gar aer dawqtsuif pyeuf mae, nuijan tiqnan saer tiqnan jiv khof-ir nga laer. Aerkhawf aqdui-euq nuijan arnavni ghaq ya khav-eu nga. Nuijan teu arnavni ghaq ya khav-eu nga. Mirkhanq-eu daefjeq daefkawv naeq-aer maqgawf ler ni, mirkhanq-eu daefjeq daefkawv naeq-aer maqtaf ler ni, yawqha-euq aqda-anr byaerpeuq, yawqha-euq aqma-anr byaerpeuq, yawqha-euq miqzaq-anr byaerpeuq, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr byaerpeuq, yawqha-euq zaq-anr byaerpeuq, yawqha-euq aqtsu-anr byaerpeuq, yawqha-euq aqzaq-anr byaerpeuq ni, nuijan teu navni ghaq ya khav-eu. Aqjeq baqda mirnae nga, heu-aq Yeqsur Kali nae dardzaq biftaq-awr lawr มาตรฐาน laer keuv nga standard teu jeq-aer biftaq-euq arbar teugar mawrlar mae de. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq, Maqkuv sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 12-anr nae 13. Maqkuv sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 12-anr nae 13 laer boftaq mae. Maernmr yawkaq tiq ghaq tirghaq saef-eu gharduq, aqcawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq taef-a. Aqda deuq khawf zaqdeuq-anr khoerlof-aer janrnaeq taef-a. Zaqdeuq aqda aqma-anr puiq-awr saef-eu saef taef-a. Nawmaf ngaq-anr jan-eu baqdanae, tsawrhaq yawqghaq navluf nawmaf-anr byae taef-a. Aerkhawf, arsaq saqngae keuvni zif-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za taef-a. Heu-aq Yeqsur-euq khaqmae-anr nae maeq-eu dawq pyeuf-eu mae de. Heugar aertaq nar, aqsur sur-aq yamur-a jeq. Maernmr yawkaq, ardov aqnyir, Dmrma, aqmanr aqda, yawkaq ya shirgar keuvni aqcawq aqlaf bae anaeq-aer taef-a laer nga. Aqda hawr nae zaq yawkaq shirgar keuvni anaeq-aer taef-a. Zaq hawr nae aqda yawkaq shirgar keuvni aqcawq aqlaf-anr bae a'anr naeq-aer taef-a laer nga. Aqjeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, yawnyir 13 lafkhoer laer boftaq mae. Nawmaf ngaq-anr jan-eu baqdanae tsawrhaq yawqghaq navluf nawmaf-anr byae taef-a. Aqjeq baqda mirnae tov-aer janrnaeq laf nga nar, aqdui Miqyaer-anr gaq-eu baqda mirnae, Miqyaer-anr gaq-eu teu arnav-anr keuv gaq nga laer ngeur nar, aqduimaf Kalizaq deuq nar heulof yagaq-eu mae de. Aqpoeq piq-eu jan-eu garkawv, lawrcif zanr oer khoer maqmuiq nga laer aer maqngeur. Aerkhawf iqnan nawr hawr nae ngar Yeqsur Kali-anr ya caw tae lar nga laer aer-eu lof-aq, lawr, ya caw tae lar nga laer aer-eu lof-aq, aqpoeq aqpiq-anr bae aqdui ha lawrnaeq-eu khoer ya byaerdzae-euq mae. Aqpoeq piq-anr caflawr cafshaer mrnaeq khoer byaerdzae peuq gar keuvni aqdui ha yajanr-eu mae. Teumae de, zaq hawr nae aqda yawkaq puiq-eu lof-aer pyeuflar shaw-eu mae. Nawr hawr nae ngar aqjox ghae le, tiqghaq tiqnav teu zanr oer-eu lafkhoer-eu tafler-awr nae lawr-eu shaer-eu jeq tiqjeq navnav yurtaq-awr nae awq jav mae. Laftuiv paf-awr jav, dawqbawq dawqtor khawfni zmq, tiqjeq navnav lafyaeq pur laf-awq ni yurtaq, lof ghae ghae lawr, yawzaq zaq-aer yurzaq taq-awr nae bi jav. Nawr maqghawq maqghae nya peuq-eu baqda mirnae, teu aqjeq baqda mirnae aqdui ha-anr bae saef gar keuvni aqdui ha-anr bae a'anr naeqlaf nga laer ngeur nar, aqdui Miqyaer-anr gaq-eu baqda mirnae mae jeq. Aqdui ha nuima maqtsaev, martsaev-aer jav lawq-aq, khaeq-eu khav-eu jeq aqdui ha yawkhav maqkeuv le-a. Aerkhawf aqdir aqmar peu laer tsaev dzeur maqde laer ngeur-eu lawq-aq, naef saqdaq narkhan paw jawr nae maqjan-eu tsawrhaq deuq nuima-anr ghaq dawvdawv-aer nuinoeq bif bif-aer, jan-eu tsawrhaq deuq-anr bae bikhaeq bikhav ni gharduq baoq jav-eu tsawrhaq-euq maeqshi le le-aer bi pawq lerni naef janrluf-eu baqda mirnae mae. Heugar zaq hawr nae aqda yawkaq shirgar keuvni aqcawq aqlaf-anr a'anr naeq-eu laer teu-aq, aqjeq baqda mirnae janr peuq nga laer ngeur nar, smr jeq jav-eu taef mae. Tsawrhaqzaq yawqha-euq aqyuif aqnyir yawqha aqda aqma-anr ya puiq peuq-eu, Yeqsur-anr jan-eu baqda mirnae heulof-aer puiq-awr nae aqjox paq nga aqcawq aqlaf-anr bae a'anr naeq peuq te. Sanqpaq deuq nae Kalizaq aqgeu ghaq maqkaq, Kalizaq mae laer siqnya-awr nae sanqpaq deuq-anr tsafgaq laer nar, pyur bif ma de laer aer lof-aq, bif janrler mae-aq nar, aqor ngar tiqsaer bafza-eu nga. Heughaq-anr tiqghaq-anr nyaef baqda mirnae tiqsaer, zawqzawq lanni ngaq ghaq jawr ngar, ngar ngaq saer za ngar, le-awr nae tsafgaq dzawrgaq-aer mae yawqha aqyuif aqnyir khawfni-aq. Khoertaef-aer maqngeur, tsawrhaq heughaq Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq-anr bae aqsur surghaq nga laer aergaq naeq nya-eu baqda mirnae lawr, sanqbof bif-awr nae daeqmyanq ler nga irkanr lawr, taq-iq dawq nar beu, เกียรติมศักดิ์ laer aer nga lawr, เกียรติบัตร laer aer nga lawr nae, lawr sanqbof lawr le aqcawq-anr bae bisiq bigaq-eu yawmuiq jeq mr-euq sanqbof bifnaeq-awr nae, ciqceuq taq-anr bijav ler-euq. Kalizaq-anr myav ghaq saef haw-eu jeq janr haw ma laer lawr, yawjeq majeq-aer ngae ghaqkhaer Pawrluv teu saqteqpaq-anr saef haw-euq baqda mirnae aqyawf tsawrmyanr duimaf-aer dov-eu mae lawr. Nar teumirnae pirma jawrgar le le-aer, baoq anr-eu tsawrhaq deuq jawrgar le le-aer sanqbof shar shar-aer, Kalizaq deuq-anr bae aqgar jawr nga laer heugar irkeuv irkeuv-aer nyaef nyaef-aer diqdiq-aer tawq-anr dawq ler-euq ma saef-awq saef peuq ler-eu. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf teujeq-aer khanqsaer-euq arduq-anr tiv lekeuv-euq baqda mirnae nga. Khoertaef-aer maqngeur-eu ตำแหน่ง nuirduq nuirzar khawfni-aq zanya nga. Lawr, iqnan ngar tiqjeq ตำแหน่ง maqjav khawfni aqkar maeqhu paw le ngae, naqngeuq keuvler maqsiq-awr, puryaef bar keuvler maqsiq lawr, lawr, jawrbar keuvler maqsiq, jeq keuvler maqsiq, heulof bifnaeq ni gharduq, lawr, sanqpaq sanqma deuq heujeq arkawq bif nga. Teumirnae aqda aqma yawkaq khawfni-aq puiq-eu jeq dovlar nya. Zaq hawr nae aqda puiq-eu jeq dovlar nya, maernmr yawkaq puiq-eu jeq dovlar nya-awr, puiq-eu khoer aqgar gar kav bi keuvle nya nga laer ngeur nar, saef-eu tiv-anr keuvni bi keuvle nya. Shir-euq shirpeuq ma ngar. Aqda aqma nae can-eu garkanr maqpar can ma. Shir-euq shirpeuq ma ngar, ngaq-euq ardov can-eu garkanr maqcan. Ngar Yeqsur garkanr can ma laer aertsaev peuq-eu baqda mirnae, khaeq-eu khav-eu jeq keuvle mae laer aer-eu mae de. Teumirnae Kalizaq deuq yawqghaq navluf-anr de ghaq bif mawf mir-a. Miqyaer lafkhoer nuijan anr-awq. Mirkhanqzaq daefjeq daefkawv lof-aer aqdui ha maqdaef nya. Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq khoertav oe-euq khoer-aq, aqgeu jeq gharduq oe-euq nga laer ngeur nar, bi ghawq bi ghaer ni gharduq aqyawf oe-euq, nuisar bi of ni gharduq maqngeur. Aerkhawf ni-aq, garkawv kawv-anr taf-aer nae, nawr Kalizaq keuvlar taf nar, Kalizaq pyeuflar taf nar, aqda aqma-anr yabyae laer aer maqngeur, aqyuif aqnyir-anr yabyae laer aer maqngeur, yawqha maernmr yawqha yabyae laer aer maqngeur, yawqha pu-anr yawqha yabyae laer aerkeuv maqngeur. Aerkhawf aqdui ha Miqyaer-anr jan nga laer-aq, aqda aqma-anr yawzeu yabaw, aqyuif aqnyir yaghor yagaq, yawqha pu tsanq yawqha yaghor yagaq-eu mae de. Aerkhawf aqdui ha arnavni muiqnaeq-eu khawf ni-aq, aqyawfmaf maqmuiqnaeq laf-aer aqdui ha-anr khaeq-eu khav-awr nae aqdui ha-anr bae bi tsergeuf-eu jeq javlar-euq lof-aq, aqdui ha ya tsergeuf-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Nawr Yeqsur-anr geuf-eu laf, aqda aqma-anr geuf-eu laf laer bi tsergeuf-eu jeq keuvlar ngae jawr, Yeqsur-anr ya tsergeuf-eu mae. Nawr Yeqsur-anr geuf-eu laf, maernmr geuf-eu laf laer bi tser-eu jeq keuvlar ngae jawr, Yeqsur-anr ya tsergeuf-eu mae. Nawr pu-anr geufle laf maqngeur nar, Yeqsur-anr geufle laf. Nawr Yeqsur-anr tsergeuf-awr pu-anr byaer-awr ya caev gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Khoernar beu aqdui ha nae tsergeuf gar aer maqngeur-a. Aqyawfmaf aqdui ha-anr mae zuilar-awr nae yabi tsergeuf-eu gharduq arcar geufle laf, armar geufle laf laer aqdui ha-anr baoq zmqzmq-aer bi tsergeuf lar-eu ni gharduq khoerkeuvle ngae tiqjawr, aqdui ha maf lawr yaghawq yaghae-ir-eu mae laer aermawf dawqtsuif ma de. Miqyaer-euq maeqnan ya caw tae-eu mae. Miqyaer-euq maeqnan caw tae nar aqyawfmaf nae aer-eu lof-aer, aqdui-euq dardzaq maqngeur nga nae khoer-aq, aqyawfmaf nae dardzaq bifnaeq laf nga lawr. Lawr, aqjeq baqda mirnae nga aernar, Kalizaq geuf-eu khawf ni-aq, aqda aqma baw-eu Kalizaq nga aqdui ha jir ni. Aerkhawf aqda aqma aqdui ha mae, Yeqsur jan ma-aer ngar aqda aqma laer maqsawr nawr irdov-awq. Aqda aqma tser laf, Yeqsur tser laf laer heulof-aer zuilar ngae bi tsergeuf ngae tiqjawr, aqdui ha ya tsergeuf-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Dawq heudawq uqsoe ardanq bae ngae nae maqngaeq-eu baqda mirnae lawr, nymr tiq ghaq navnav nuima bae ur Kalizaq zanr beu tiqpawf maqmuiq zanr ghaq lawr-aer, aqbawr uqpyur ghaq maeq-eu beu maqmuiq-eu zanr maeq-eu jeq nga-iq laer lawr. Yeqsur-euq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer tov boftaq ngar beu aqjeq mirnae maeq-ir laer tiqdeuq nav-awq par aer jawr mae lawr le. Aqdir aqma nar ngaq-euq ngaq lof ghae Miqyaer gar mr zaq deuq nar, Miqyaer nae ngaeqtaq-eu, Miqyaer nae aertaq-eu nar lawr, maqngaeq peuq-aer maqjav tiqjeq garkawv lawr, maqngaeq peuq-eu tiqkawv navnav laer maqjav lawr, lawr ya ngaeq peuq mae. Aqjeq baqda mirnae nga, yarkhaq dar-eu ngaq-anr keuvle-eu baqda mirnae de. Yarkhaq dar khoer uqmaq maqbyav zir dar gar keuv-ir lof-aer arlawr yawdui ma-aer shaq mae. Heugar mirtsaq khoertav yarkhaq dar le-eu jeq keuvle khawf ni-aq, 30 khof, 40 khof, 50 khof laer ngar maqya daq yar. Aerkhawf Miqyaer mirkhanq-anr bae keuvle ngaejawr uqmaq maqbyav zarzir yadaq ler-eu teu nar, aqdui ha lawr ngar ngaq lawr nmr-aq maqtser geuf peuq nya de. Lawr khoergar uqmaq maqbyav zarzir jaceuq-eu jeq khoergar uqmaq maqbyav zarzir lafsawq jav-eu jeq-anr bae ngar tser geuf mawf mir-a. Arsaq saqler-eu Jarlif ardeuv, Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 32-anr nae 33. Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 32-anr nae 33. Heugar armyav peu khawvlar nga, 20 peu dzaeq-ir khawvlar nga lawr. 20 peu dzaeqni khawvlar-euq maqmawr lar mirnae janrle de. Heugar sanqbof maqbof lar nga, aqjeq tiqjeq car-aer jeq nga. Jeq paq ngar pov update dzeur-eu baqda mirnae heu tiqpov lawr program application heu maq update mirnae jeq nga lawr. Nar software lawnmr-aq update dzeur le. Nar heugar application maq update mirnae heugar maqdav lar jeq nga. Aqjeq tiqjeq maqngar de, sanqbof bofdav nya. Lawr garkawv tiqkawv navnav bofdav laf nya-awr nae nar, aqjox paq nga narhaq-eu dawq tiqdawq nav bofdav laf nya taef-a. Aryaer bif nar bif, lafma bif nar bif lawr, like laer bif nar bif nya mae de. Ngar heugar maqmawr lar nga laer-aq gar maeqnan paw khof-aer nae mawrlar taef-a lawr. Arsaq saqler-eu Jarlif ardeuv, Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 32-anr nae 33. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 32-anr nae 33 laer boftaq mae. Tsawrhaq tiq ghaq na ngaq-anr hageuf-eu ma laer tsawrhaqzaq deuq-euq maeqshi aernar, tsawrhaq khoerghaq ngaq-anr hageuf-eu mae laer mq khoertav ngaq Da-euq maeqshi ngar aer ma. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq na ngaq-anr maqhageuf laer tsawrhaqzaq deuq-euq maeqshi aernar, tsawrhaq khoerghaq-aq, tsawrhaq khoerghaq ngaq-anr maqhageuf-a laer mq khoertav ngar ngaq Da-euq maeqshi ngar aer ma. Jarlif heudeuq lafkhoer Yeqsur Kali aqyawf-aq, mirtsaq khoertav tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur hageuf ma laer aernar, aqyawf mqtav mirkhanq le dav-awr, mqtav mir aqdir aqmar nar Yeqsur Kali aqyawf mqtav mirkhanq jawrluf-a nymr, Aqda-euq armar paw jawrluf mae. Aqgeujeq gharduq jawrluf nga aernar, haeq aqdui ha-anr sarkir kamq naeqlaf gharduq aqyawf nymr, Aqda-euq Miqyaer-euq armar paw nuirluf-awr nae aqyawf jawrluf-eu mae. Mirtsaq khoertav aqyawf-anr maqhageuf nar, mq khoertav jir aqyawf tsafgaq le ma laer nga, heughaq maqhageuf-a. Mirtsaq khoertav Yeqsur Kali-anr hageuf nar, Yeqsur Kali nyir ni nymq mqtav mirkhanq-anr Aqda Miqyaer-anr bae tsafgaq ma laer nga. Tsawrhaq heughaq ngaq-anr bae hageuf-eu tsawrhaq pyeuf mae de. Aermawf dawqtsuif nar, daef-eu saflar-eu jarlar lafkhoer bofanr-eu maqbi bofanr-eu Yeqsur Kali aqyawf tsafgaq ler ma laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Buq-ir jeq za-eu, buq-ir jeq maqza-eu, Yeqsur Kali aqyawf siqnya baqda mirnae aqyawf tsafgaq ler ma laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Teumirnae Kalizaq deuq gharduq aqyaer duidui ma-aer huiq-aq, mirtsaq tanqkhawr khoertav ngar Yeqsur jan ma, ngar Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf ma, ngar Yeqsur maeqnan caw tae-eu tsawrhaq pyeuf ma, ngar maqshir tiqzir Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr kakhof-eu jeq za-euq baqda mirnae Yeqsur maqbyaer laer sarkir kamq teu aqyaer duidui ma-aer huiq-eu mae. Mirtsaq heuzir yamq lawnmr-aq, teunav nav-aer shaqzanq naf-eu laer maqngeur nga. Aerkhawf aqdui ha hawsher, Yeqsur-euq aryamq lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv maf-euq aryamq lafkhoer, ghaqkhaer Beqtuvluv maf aryamq lafkhoer, arnavni shaqzanq naf nga. Yeqsur-eu lof-euq garkawv-anr jan-eu tsawrhaq aqgeu aqmaqkaq, nyaef nyaef-aer saef-eu gar yadaq mae, nyaef nyaef-aer tawq lafkhoer kalanr gar yadaq mae. Nyaef-eu taf nar yawjeq majeq-aer ngaq nymr jav teu aqcawq yurlaf lar nga. Sanqpaq sanqma deuq yurgeuf jir nga aqduimaf nymr. Arnavni tsovhuiq taq mirtsaq armyavni jav khawf nya, sanqpaq sanqma deuq aqyawf yurgeuf, aqyawf yurgeuf jir nga. Aqdui ha-anr pawq-awr nae binyaef nya khoerghaq-anr pyeuf-ir nga nar nae lawr. Yawjeq majeq ngar aqbawr-eu pyur ghaq gar jawr mae le, heughaq mae le, Kalizaq zanr maeq-aer-eu laer lawr. Yawjeq maqnya ngar meuq taq meuq-aer mae maqhageuf lof-aq, aqbawr hu pyur-aq aqgar jawr nga laer tiqghaq navnav siqnya-awr nae, gar รัฐบาล mae tsafgaq naeq-aer khoerghaq za-euq nga nae ngaq nymr aqyawf za nga lawr. Haeq teu navni keuvler mae. Teu baqda mirnae shir-eu jeq baf-awr nae can-euq gharduq mae de. Yeqsur-anr jan ma laer-eu teu-aq shir-eu jeq uqduq yur bi yur, uqduq bi yurni gharduq nawr micaer-euq gar bae mawqtsov taq-euq gharduq mae. Khoerngae yamq nar, aerkhawf heu yamq lafkhoer nar aqsur ghaq mawqtsov taq-a. Miqbeu ciqtsaev-aer nae Yeqsur hageuf-eu la, Yeqsur hageuf ma beu ma, Yeqsur maqhageuf Yeqsur bi-aer ma ngar maqbeu laer tiqghaq maqaer lar lawr. Khoerngae yamq nar lawr miqbeu mrjav baqda mirnae micaer nae aqyawfmaf-anr bae heugar mawqtsov taq-euq gharduq mae. Iqnan nawr hawr nae ngar teuduq teutiv-aer maqkeuv ler khawf ni-aq, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu ni jawr-eu mae. Khoerngae yamq lof nar hageuf ma aer lawr uqduq pawv laer bi yur-eu, nymr yamq-anr hageuf ma laer aer khawf ni uqduq yurlar maqjawr-aq. Tov-aer khawf ni-aq Yeqsur Kali maeqnan caw tae ma laer aer teu yawduir maqaer shaq-eu tiqjeq pyeuf mae Kalizaq. Aqgeu gar mawrlar nga laer nar bartirsaq maqmr peuq-eu gar. Kalizaq geuf-eu armyav khof khar ma, 20 khof dzaeq-aer ma, aqbawr aqbawr le mir-a, mawq mawq le mir-a, haeq bartirsaq maqmr peuq ni jawr-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nga, marjawv ni maqhageuf laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf-eu baqda mirnae mae khoer. Maqsiq lawr tiqnan aqgeu jeq yajanr-ir maqsiq lawr, maqsiq lawr tiqnan Kalizaq-euq miqzaq maqngeur, Kalizaq maqngeur-eu miqzaq tiqghaq navnar yasheuq-eu maqsiq-awr, khoerjeq zanr yamr-eu maqsiq. Ngar danqdzaq-ir ngae tiqjawr, Muslim ya danqdzaq-ir maqsiq. Ngar danqdzaq-ir ngae tiqjawr, paershuir tawq-eu zanr mae ya danqdzaq-ir maqsiq. Lawrcif zanr tawq-eu luf-eu tsawrhaq-anr mae ya danqdzaq-ir maqsiq. Teu baqda mirnae ngar maqaer tsaev peuq nya. Aermawf dawqtsuif nar, Yeqsur Kali-anr maqhageuf peuq nya laer aermawf dawqtsuif mae. Aqjeq baqda mirnae lof-aer uqduq tanqnymr larlar jawr nga tawr, haeq aqda aqma Kalizaq geuf-eu baqda mirnae uqduq tanqnymr larlar jawr-eu. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aerkeuv-eu dawqtsuif pyeuf mae. Heuzir yamq lawnmr-aq tov-aer ghae tsawrhaq-anr ya aerkeuv nga lawr. Aermawf dawqtsuif-aq, Yeqsur Kali-anr caw tae lar ngae tiqjawr, aqcawq haw teq lar khawf ni ngeur-iq ngar Yeqsur maqbyaer lawr. Ngaq-euq daefzir lafkhoer-anr shaq-eu zanq-eu jeq arnavni keuvle khawf ni ngeur-iq ngar Yeqsur maqbyaer. Khaeq-eu khav-eu jeq keuvle khawf ngar Yeqsur maqbyaer. Ngaq-euq zir-anr aqcawq beusaef lar nae aqcawq uqduq yurlar khawf ni ngeur-iq ngar Yeqsur Kali-anr hageuf ma laer, ngar Yeqsur Kali-anr maqbyaer laer aer peuq-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Tov-aer bi aer peuq-awr, tov-aer aer peuq-eu baqda mirnae, ghawq-ir ghaer-ir-eu jeq keuvle ngae jawr, ghawq-ir ghaer-ir peuq ni gharduq, bi ghawq bi ghaer-ir nya ni gharduq, Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq khoertav zafkale-euq ma laer, Jarlif heulof-aer yawmyaq deuv gui-awr nae ngaeq dzeur-eu ma de. Heugar hawlar dzeur-euq lawr, nymrcif-aq 11 ghaq aer ghaq ni khawvlar nga lawr, laqkhaq duidui ma caer mya. 11 ghaq, ปกติ nar beu, jawrnan tif-aer nae jawrnan kof ngae, jawrnan tif-aer nae jawrnan ngaq teu yawkaq nar tsawrhaq yawmyaq yawmyaq maqhaw lar nga de. Aerkhawf jawrnan ngaq jawrnan kof hawr nae jawrnan nan laer nar tsawrhaq yawmyaq haw lar nga. Nar ngaq-euq YouTube paw khawf ni-aq dzeur lar ngae nyiq ghaq laf smr ghaq laf laer ngar maqhaw-a nar, nymr-aq artser artser ghaq dawqpae haw lar nga. Teu khawf ni-aq laqkhaq caer mya de. Aqjeq baqda mirnae nga nar Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer-anr Jarlif-anr gaq-eu, Miqyaer dawq narhaq mawf-eu tsawrhaq myaqlar nga laer siqlar-eu baqda mirnae lawr. Heugar Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq ngar aryamq maqjir-eu mae heulof lawr, aqdui ngaq-anr bae lar laer bibif naeq mawf mya de. Nar cae laer boftaq gar khawf ni-aq cae laer khov tov tov ghae naeqlaf lawr. Nar muiqdzaeq dzaeq nar jacur cur zaq arbar armawr lar nar de. Jacur cur zaq arbar ghawrnyir khov tov tov naeqlaf de. Nar yawqha aqyuif aqnyir ช่อง YouTube heugar สมาชิก bigeuf ni gharduq lawr, yawqha aqyuif aqnyir maqjanr nya nar khawf ni-aq, มือถือ nawr baf naeq-aer nae yawqha aqyuif aqnyir bae lawr, subscribe laer boftaq gar maqngeur nar khawf ni-aq, ติดตาม laer boftaq gar-anr gawr bae khov tov bi tov mawf mya de. Heulof nar ngaq-euq สมาชิก geuflar-awr nae, nar ngar ไลฟ์สด kharjanr yawqpov navluf lawr, aqdui มือถือ bae tsawq pyeuf dov-ar taef lawr YouTube paw de. Nar jacur cur zaq-anr khov tov tov ler taq ngae de. Khoernar tersar tling laer manrlar jeq mae lawr. Aqduimaf-euq jeq lawr YouTube paw ngae tiqjawr de, aqduimaf มือถือ khawf ni-aq lof-aer การแจ้งเตือน laer kur nga taeq dawq nar lawr, พาราดอก notification laer kur nga nae heulof janrnaeq laf taef-a. Nymrcif ngaeqlar-euq lawr, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae Kalizaq-eu daefjeq daefkawv, marjawv ni ghae Kalizaq daefjeq daefkawv, nymrcif nar 22 deuq tiqdeuq-anr khawvlar-euq ma lawr. Yeqsur Kali aer-eu mirtsaq khoertav nuisar of-eu jeq bif-eu gharduq oe-euq maqngeur. Aerkhawf aqgeu jeq gharduq le laer nar, bi ghawq bi ghaer-eu gharduq pyeuf-eu ma laer mae. Mqtav mirkhanq-anr nuisar of-eu jeq, marjawv ni ghae-eu nuisar of-eu jeq za mawf nar, mirtsaq khoertav aqdui ha Miqyaer-euq nuima-anr maqtsaq-eu jeq naeq-aer aqdui ha yaghawq yaghae-ir-eu mae. Miqyaer naeq-aer nuima maqtsaq-eu jeq aqgeu jeq nga laer ngeur nar, aqda aqma Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq naeq-aer aqdui ha yaghawq-ir ghae. Aerkhawf ni-aq, yaghawq-aer laer jan tiqdaev nae ya can dov laer maqngeur. Aqyawf ha aqdui ha-anr zuilar-awr nae bi tsergeuf ngae jawr, Miqyaer-anr Yeqsur Kali-anr ya tsergeuf mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Teunar yaghawq-ir peuq-eu gar aer-eu dawqtsuif ma. Miqyaer-euq dawq ngaeqtaq-eu baqda mirnae dawrcoeni, aqduimaf nuima-anr maqya ler, aqduimaf nuima-anr coeqlar khawf ni-aq tiqjeq maqngar. Maqya ler khawf ni tiqjeq maqngar de. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-anr ya ler nar tiqjeq maqngar lawr. Aqduimaf-anr coeqlar khawf ni-aq tiqjeq maqngar. Aerkhawf Miqyaer lafkhoer zawq jawr zif-awr nae, zifdan ni jawr nar nuisar of-eu jeq za-eu baqda mirnae aqdui ha coeqlar khawf ni tiqjeq maqngar danqbae ngae coeqlar nga laer-a. Aerkhawf nuisar of-eu jeq nae Miqyaer aqduimaf nuima lavsav taef-a laer ngar jan ma lawr. Heugar ya hawluf yawqghaq nav khoertav Miqyaer nae oe-eu nuisar of-eu laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof uvlanr lafkhoer, daefzir lafkhoer tiqbyan tiqlof byan-awr nae sheuqghae luf-ur laer guiqlanq bif-eu lafkhoer arsiq saq ma de. Arsiq saq ma lawr, bye bye ครับ.